Kıbrıs'ın başkenti Lefkoşa'dan ama bu sefer sınırın ötesinden yani Lefkosya'dan herkese merhaba. Şu anda Lefkosya'nın en simgesel ve en sembolik noktalarından birindeyim. Letra Caddesi'ndeki geçiş noktasındayım. Arkamda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bulunuyor. Burası 1974'ten yana Lefkoşa'yı kuzey ve güney olarak iki kısma ayıran ana tampon bölgenin en bilinen geçiş noktası. Arkamda gördüğünüz demir bariyerler ve dikenli teller bir şehrin ortasından geçen görünmez çizgiyi somut bir hale getiriyor. Ama biz bugün bu sınırların ötesine bakacağız. Şehri de keşiflerken birçok politik simgeye tanık olacağız. Hadi gelin hep birlikte Güney Lefkoşa'nın yani Rumların verdiği isimle Lefkosya'nın sokaklarında tarihin izlerini, kültürün detaylarını ve geçmişin sessiz tanıklarına birlikte şahit olalım. Caddesi burası Lefkoşa'nın en eski ve en canlı alışveriş caddelerinden biri. Antik dönemde şehrin ana akslarından biri olarak kullanılıyordu. Orta Çağ'da Letra Caddesi dar sokaklarıyla ticaretin kalbiydi. Osmanlı döneminde de önemli bir çarşı alanı olarak hizmet verdi. Bugün Letra, kafe ve butiklerle dolu modern bir yürüyüş yolu gibi görünse de her köşesinde geçmişten izler taşıyor. Cadde üzerinde hem Osmanlı hem Venedik döneminden kalan bazı taş yapılar hala ayakta. Bu caddede yürümek bir anlamda Lefkoşa'nın tarihini ayaklarınızın altına sermek gibi. Şimdi Letra Caddesi'nden batıya doğru yürüyoruz. Batıya doğru yürürken haritada yine gösteriyorum. Birçok tampon bölgenin bulunduğu sınırlara şahit olacağız. Burası Birleşmiş Milletler Ara Bölgesidir diye geçiyor. Sınır ötesindeki terk edilmiş alanları görebiliyoruz. Bazı evler böyle dar caddelerdeki evler kapatılmış, terk edilmiş, içleri boş, harabe şekilde kalmış. Letra'dan batıya doğru kısa bir yürüyüşle hemen Papos kafasına varıyoruz. 16. yüzyılda Venedikliler tarafından inşa edildi ve Lefkoşa'nın surlarının içinde kalan şehrin batıya açılan ana giriş kapısıydı. Orijinal adı Porta San Domenico. Osmanlı döneminde şehir batıya bu kapıdan açılırdı. Bugün biraz gölgede kalsa da bu kapı geçmişin en sessiz tanıklarından biri. Şimdi tekrar doğuya doğru yöneliyorum. Eskişehir'in merkezine geleceğim. Eskişehir'in merkezinde görmemiz gereken birçok nokta var. Bu bir 10 dakikalık yürüyüş mesafesi anlamına geliyor. Bu arada size Güney Kıbrıs'a nasıl geleceğimiz ya da Türkler Güney Kıbrıs'a nasıl gelir biraz bunlardan, biraz da vize işlemlerinden bahsetmek istiyorum. Videonun başında gösterdiğim geçiş noktasından kuzeyde ve güneyde yaşayan Kıbrıslılar rahatlıkla yürüyerek gelip geçebiliyor. Vize işlemine tabi tutulmuyor. Ama eğer Türkiye'den gelmek istiyorsanız Güney Kıbrıs'a gelmek çok da kolay değil. Bu Rum kesimine gelmek çok da kolay değil. Önce Schengen vizesi alarak Kıbrıs Cumhuriyeti konsolosluğu bulmanız gerekiyor. Bu konsolosluğa giderek Kıbrıs Cumhuriyeti vizesi almanız gerekiyor. Yani bu iki vize işlemi anlamına geliyor. Yapmanız gereken şey Yunanistan'a, Atina'ya giderek Kıbrıs Cumhuriyeti vizesine başvurmak. Tabii ki Atina'ya gitmek için de tabii ki Schengen vizesine ihtiyacınız var. Yani dediğim gibi iki vize işlemi. Eğer Avrupa'da yaşıyor ve benim gibi kalıcı oturumunuz varsa herhangi bir Avrupa ülkesinde yine kalkıp Kıbrıs Cumhuriyeti'ne, Güney Kıbrıs'a gelemiyorsunuz. Kıbrıs Cumhuriyeti Schengen bölgesi değil. Bu nedenle buraya da gelirken bizim vize almamız gerekti. Burada belirtmem gerekiyor ki kalıcı oturumu olan herhangi bir ülke vatandaşı Kıbrıs Cumhuriyeti'ne gelebilir. Türkler ve Azerbaycanlılar hariç. Ve biz de bunu buraya gelirken son anda öğrendik. Prag Kıbrıs Cumhuriyeti Konsolosluğu, buradan onlara çok teşekkür ediyorum. Bize o kadar hızlı bir şekilde yardımcı oldular ki Güney Kıbrıs'a, bu Kıbrıs Rum kesimine gelebildik. Letra Caddesi'nin hemen yakınlarında Leventis Municipal Museum var. Lefkoşa'nın tarihine dair en kapsamlı müze. Osmanlı, İngiliz ve modern dönem koleksiyonları var.
Giriş genelde ücretsiz. İçeride interaktif ekranlar var ama saat 10'da açılıyor. Şu anda saat çok erken olduğu için bu müzeye giremiyorum. Kıbrıs çok sıcak. 40-45 derecelik bir sıcaklıklar var ve bu sıcaklıklarda gerçekten öğle vakti, akşam vakitlerinde video yapmak çok zorlaştığı için ben şu anda saat 6.30'da bu gezime başladım ve birçok yeri görüp gezmeye çalışıyorum. Ama dediğim gibi müzeler genelde 10'da açılıyor ve saat 2, 2.30 gibi, 3 gibi de kapanıyor. Bunu göz önünde bulundurmanızı tavsiye ederim. Biraz daha güneye ve merkeze doğru yönelince Ömeriye Camii ve yanındaki tarihi hamama geldik. Evet, görüyorsunuz cami hala aktif, hala kullanılıyor, servis veriyor gibi duruyor. 1571'de Osmanlıların Kıbrıs'ı fethinden sonra inşa edildi bu cami. Bir Agustinian kilisesinin de üzerine yapılmış. Yani eskiden burası kiliseymiş. Rivayetlere göre de Hazreti Ömer'in yoldaşlarından biri burada şehit düştüğü için bu alan kutsal kabul edilmiş. Ezanlar burada okunmasa da hala aktif olarak kullanıldığını düşünüyorum. Hemen karşıya dönüyorsunuz. Hamam Ömeriye diyor. Yani Ömeriye hamamında görebiliyoruz. 1571'de yine Osmanlıların Kıbrıs'ı fethinden sonra yapılan tarihi binaları görebiliyoruz. Belki şöyle hızlıca girip içine de çekebiliriz. Burada ücretler de yazıyor. Hamamın kullanım ücretleri. İçeride bir kafeterya gibi bir yer de var. Güzel bir yermiş. Çok hoş. Oturma kısmı. Buraya gelip hem dinlenip hem de hamamın keyfini sürebilirsiniz. Biz yolumuza devam edelim. Burası 3. durağımız Ömeriye Camii ve Türk Hamamı'ydı. 4. durağımız ise Bayraktar Camii olacak. Kısa bir yürüyüş mesafesinde Venedik surlarının en güneyde olan kısmına geldik. Bu Venedik surları bütün bir Lefkoşa'yı çevreliyor. Böyle bir iğne şeklinde de dışarı doğru çıkıyor. Bir yıldız şeklinde de dışarı doğru çıkıyor. Bilmiyorum nedendir. Kapalı. Burası da 4. durağımızdı. Ömeriye Camii'ne oldukça yakın. Görüyorsunuz haritada. Lefkoşa'nın Osmanlı geçmişini simgeleyen bir yapı Bayraktar Camii. Yine 1570 yılında Bayraktar yani bu sancağı da taşıyan kişinin anısına yapılmış. Cami avlusundaki şehit mezarı Osmanlı tarihini, Osmanlı zamanını çağrıştıran en duygusal anılardan da biri. Biz tabii ki burada fazla kalamayacağız, içine giremiyoruz. Şimdi 5. noktamıza doğru ilerleyelim. Biraz daha doğuya doğru yöneliyoruz. Surların içinde bu eski şehir merkezinde yürümeye devam ediyoruz. Çok fazla eski ev ve çok fazla yıkık ev var. Zamanla adım adım yeniliyorlar. Çok fazla inşaat olduğunu söylemem gerekiyor. Yani Lefkoşa'nın güney kısmı gerçekten hızlı bir şekilde geliştiğini söylemem lazım. Surların dışına çıktığınızda modern bir Lefkoşa sizi bekliyor. Gökdelenler yükselmiş, gökdelenler çevrelemiş. Yani surların dışında modern bir Lefkoşa hayatı var. Bunu da belirtmem gerekiyor. Surların etrafında yürüyoruz. Surların hemen doğu ucuna haritada görüyorsunuz geldiğimizde küçük bir tepenin üstünde Kıbrıs Özgürlük Anıtı'nı görebiliyoruz. 1959'da İngiliz sömürge yönetiminden kurtuluşu temsil eden bu heykel grubu zincirlerini kıran figürlerle dolu. Kıbrıs'ı Rum halkının da bağımsızlığın ve özgürlüğün en önemli simgelerinden biri. Tabii buraya kadar gelmişken de artık bu Lefkoşa'nın Venedik duvarlarından da bahsedelim. Burası 6. noktamız. Hemen Özgürlük Anıtı'nın yanında Lefkoşa eski şehir merkezini bir çember gibi saran, kuzeyde ve güneyde devam eden Venedik surlarının üzerindeyiz.
1567 yılında inşa edildi. Yıldız planlı surlar 11 de burçtan oluşuyor. Osmanlı savunması için yapılmış surlar. Hala şehrin şeklini belirliyor. Ben de Google Maps'ten buraya gelmeden önce bakarken bir çember gibi bir şey gördüğümü fark ettim. Sonradan turistik maplere baktığımda çok büyük bir sürpriz yaşadım. Çünkü bu Lefkoşa'nın eski şehir merkezi böyle yıldıza benzeyen, iğnelere benzeyen çıkıntıları, burçları olan bir şekildeydi. Acaba hala bu kalıntılar var mı diye merak ederken buraya gelip 1567 yılında inşa edilmiş surları, burçları hala ayakta kalabildiğini gördüm ve büyük bir şok yaşadım açıkçası. Çünkü surların içinde büyük bir tarihe şahit oluyorsunuz. Surların dışında Güney Kıbrıs'ın bu modern hayatına, yeniye şahit oluyorsunuz. Çok büyük bir kontrast oluşturuyor geçmiş ve gelecek arasında. Güney Kıbrıs'ta da yine trafik soldan akıyor. Direksiyonlar sağ tarafta. Yine buna dikkat etmeniz gerekiyor. Şehrin bu kısmı daha modern ve daha temiz. Surların doğu kısmında Özgürlük Anıtı'nın biraz ilerisinde de Kıbrıs Folklor Sanat Müzesi mevcut. Güzel bir bahçesi var ama şu anda hala kapalı. Ve Folklor Sanat Müzesi'nin hemen yanında Aziz John Katedrali var. Bahçesi açık. Saat 7.30, saat 9'da açılıyor. Bilmiyorum şu anda içine girebilir miyiz? Şöyle yürümeye devam edelim. Aziz John Katedrali 18. yüzyılda inşa edilmiş. Dışından bayağı bir sade görebiliyorsunuz ama içinde Bizans tarzı fresklerle süslü. İçeride video ya da fotoğraf çektirtmiyorlar ama İnternet fotoğraflarla dolu. Hemen içerinin fotoğraflarını da internetten bulup buraya ekliyorum. Aziz John Kilisesi'nin hemen yanında Milli Mücadele Müzesi var. Bu Milli Mücadele Müzesi saat 10'da açılıyor. 1955 ve 1959 yıllarında İngiliz sömürgecilere karşı EOK grubunun verdiği mücadeleyi anlatıyor bu müzede. İçeride tarihi eşyalara, dokümanlara tanık olabiliyoruz. Farkında olmadan bir camiye daha denk geldim. Minaresi var burada. Üçüncü bir camiye şahit oluyoruz şu anda. Lefkoşa'nın güney kısmında zincirler çekilmiş, pek ibadete açık gibi gözükmüyor. Enteresan, hiçbir bilgi bulamadım bu camiyle ilgili. Zaten ibadete de kapalı, terk edilmiş durumda. Sağlam ve sağlıklı bir şekilde ayakta durduğunu söylemem lazım. Siz de bu caminin tarihi ve özelliği hakkında bir bilginiz varsa aşağıda yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ne doğusunda da görebiliyorsunuz bir ara bölge parçalanmış ama Türk bayraklarını görebildiğimiz en yakın noktalardan da biri oldu. Burası Birleşmiş Milletler tampon bölgesi. Ledra Caddesi'nin doğu kısmı. Bayraklar ilk defa buradan görülebiliyor. Bakalım bu sınır kısmından yürümeye devam edelim. Neler göreceğiz? Bu iki bölge arasındaki, yani kuzey güney arasındaki caddeler hep böyle dikenli tellerle, varillerle ya da böyle tahtadan duvarlar örülerek kapatılmış. Doğudan batıya, batıdan doğuya yürüyerek bu bölgelere şahit olabiliyorsunuz. Böyle kapalı alanlar hep görülebiliyor. Buralar büyük ihtimal hep terk edilmiş. Bazı kesimlerde hala Birleşmiş Milletler askerleri mevcut. Bazı bölgelerde hala silahlı kuvvetleri görebiliyorsunuz tampon bölgede. Bir şekilde bir başka cami, küçük bir caminin önündeyiz. 4. cami bu. Cami kullanılmıyor, terk edilmiş. Ama içerisi gayet temiz. Bugün
Güney Lefkoşa yolculuğumuzun son noktasındayız. Yani Famagusta kapısındayız. Venedik surlarının batı kapılarından başladığımı söyleyebilirim ve şu anda bu Venedik surlarının doğu kapısındayız. Yani Famagusta kapısındayız. Bu kapı Venedik surlarının doğuya açılan yani Magusa yönüne açılan çıkışı temsil eder. İçeride inşaatı hala devam ediyor. Lefkoşa'nın doğuya açılan kapıları. Bugün Lefkoşa'nın güney tarafında tarihle iç içe bir yolculuk yaptık. Osmanlı camilerinden Venedik surlarına, Rum Ortodoks kiliselerinden milli mücadele, bağımsızlık müzelerine kadar birçok durak gördük. Bu şehir hem bölünmüş hem birleşmiş bir tarih yaşıyor. Her caddesinde, her taşında bir gizli hikaye mevcut. Umarım siz de bu keşifte benimle birlikte Lefkoşa'nın güney kısmındaki ruhunu hissedebilmişsinizdir. Yine bu videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda yine buluşmak üzere, kanala abone olabilirsiniz ve bu videoyu beğenebilirsiniz. O zamana kadar kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın ve hoşça kalın.